Mba'éichapa temimbo'ekuéra, mitãrusu ha mitãkuña octavo gradogua. Ko árape ñanembo'epy ñañemongeta'imíta hína umi oikũmbýta mba'épa ohendúva ta'angambyry jepuru uso de la TV. Péina pe ñande ja'éva hína chupe TV ñande téle ajépa. Ñamoñe'ẽ ha jajapo hag̃ua he'i. Leemos para saber. Ñande ñamba'apóta hína ñane aranduka togue 109 en la página 109 de nuestro libro, ajépa. Ha upépe jaguereko peteĩ ñe'ẽimi mbykymi ta'anga mbyry rehegua, ajépa. Ha ambue yvýpe katu he'i peteĩ techapyrã, peteĩ ejemplo, ajépa. He'i mba'éichapa remoĩ remoĩta aravo ogue hag̃ua ta'angambyry. Y te da un ejemplo de cómo poner un, la hora en la tele, ajépa. Ha upéi he'i peteĩ ñane rembiaporã mokõiha ñambohovái, contestamos. Ndépa reipurukuaa ta'angambyry? Dice, si vos sabés usar la tele. Mokõiháme he'i, Moõpa peguerekova'erã ta'angambyry? Dónde sería adecuado tener la TV? Mbohapyha katu he'i, Mba'érepa naiporãi jaguereko jekaruhápe ta'angambyry? Por qué no es bueno tener en el comedor o en un lugar donde nosotros almorzamos la tele? Ndépa ikatu remombe'u mba'épa rejapokuaa ne ta'angambyrýpe? Qué es lo que sabes hacer con la tele ajépa? Péicha ñande ñambohováita ko'ã porandu mbykymi ha upépe hína ñane rembiapo. Pe ambue tembiapo mbohapyha ndajajapomo'ãipa péichante jahejáta. Mbykymínte hína ñane rembiapo cortito ya que estamos de examen y hay que repasar las lecciones. Entonces, mbykymínte hína ñamba'apóta ko árape. Oiméramo oĩ algún porandu, péicha renoimínte.